Bonzour, ami internot. Nou pe fer sa konferans de pres la, evidaman, sur laktialite. E donk, nou pran boukou letan, nou etidie boukou sur le sujet phare ki fer deba dan laktialite, le pansion, le BRP, qui est revenu à 65 ans au lieu de 60 ans. C'est quelque chose de sacré qu'on touche, c'est le pension universelle de 60 ans. Pou koumanse, mo va lir zot seki ti dir kan sa ti introdwir an 1957, le 25 juin, enn depite ki apel Sadien, e alepok, nou parlman ti apel Legislative Council of Mauritius, ki nou bliye souvan. The old age pensioner has throughout the years paid taxes as commodities he has consumed on everything else he has. He has paid taxes on tea, sugar, tobacco, matches, rice, pulses, dry fish, rum, calico, khaki, everything he has consumed and used to be able to live as a useful member of our society. One way or another, he has contributed to the national budget. The old age pension scheme, la pansion iniversel, hein, introdwit a set epok, has been financed out of public funds, is thus a contributory one. The applicant for old age pension has already paid his contributions. Si nou get sa bidze zordi la, ki pe propoze, ki lor latab, ki pou vini lor deba, nou pe pey tax deza lor enn sopin koka, ki sorti 43 roupi, vinn 56 roupi, vinn 103 roupi. Nou pe pey TVA partou. Nou pe pey TVA kan nou aste loto, 30 poursan plis. Nou pe pey TVA lor boukou kiksoz. E donk, de ce fait, nou pe partisip, nou met larzan dan national budget. Donk, lefe ki demann nou aster pa tous bann pansion iniversel a 60 an, si nou get bien, pou ki rezon ti met sa? 1954, bann Angle dekouver ki Moris, li ti pti, li limite an term de size. Korek? Li pa ti fer prev de investi ankor dan birokrasi pou administer enn means testing pension, e zot inn aboli li an 1957, setadir enn, kouma enn sinp tax. Se enn tax ki inn apply si ou met, pou ki ou pey, ou li, kouma dir, enn safety net pou bann dimoun ki pa kapav, pou bann madam, pou tou sa bann dimoun la. Donk, seki fer ki sa pansion iniversel de 60 an la, li ti enn zafer kre pou rezoud bann problem ki bann dimoun ki pena okenn mwayin de sibzistans pou zot kapav viv zot retret. E zot pa pe dimann sarite parski zot peye TVA, e kan zot pou gagn sa nouvo, kan zot pou regagn zot pansion a 60 an, zot pou pey TVA osi. Donk, zot, enn dan lot. Swa ou dir ki bannla ou relev laz de ki zot pou gagn pansion 60 an, me ou met ki zot pa pey TVA, zot gagn bann vouchers, zot gagn boukou led. Dan se ka la, pena okenn sousi. Me bizin enn balans, ok? E sirtou, ou pe sorti 14 000, ou pe vinn zero, hein? Pa dir ou pe retom lor pre 2014. Get lexperyans la ti deza fer an 2004. Ki nou ti ena an 2004? Nou ti ena enn misie ki ti la, la. Li pa kapav dir li ti absan. Enn misie ki ti la, nou pa kapav dir ki li absan, Misie Paul Raymond Bérenger. ki ti dan sa lalians de 2004. An 2004, nou ti ena osi enn akter apel Bernard Yen. Ok? Donk, zot ti anvi reform sa BRP sistem la pou met enn means test dan sa sistem propoze par Paul Bérenger. Paul Bérenger propoze dan sa nouvo sistem la, mo redir ankor, Paul Bérenger, li propoz enn means testing ki bann seki gagn ant 18 000 e 23 000 pou gagn enn BRP pension, me pa full. Bann seki gagn anba 18 000 pou gagn zot full BRP. Me Misie Bérenger, si pe gagn amnezik, si pe koumans malad, si pe koumans radot ninport kwa, si ou pe dir dimoun pran ou kritik al lakaz, li kler e net, nou ena li prev alapwi ki ou ti dir, seki tous anba 18, ena enn minimum vieyes. BRP, ki savedir? Basic Requirement. Ki savedir Basic Requirement an franse, an kreol? Enn minimum vieyes. Ou ti deza dir, propoze minimum vieyes, 18 000 roupi pou gagn zot BRP total. Me aster nou fer enn ti azisteman, hein, parski dimoun pa konn servi diksioner dan Moris. Sirtou bann politisien. BRP, se Basic Requirement Pension. Savedir, nou, si nou tradir li, se enn minimum vieyes. Me pansion iniversel, ki savedir? Pansion iniversel, to gagn li indepandaman to laz, to zom fam, dan kel sitiasion ekonomik to ete, to salarie ou to pa salarie, to gagn li. Parski li enn safety net pou nou bann elderly. Aster sa BRP la, parey kouma best loser. Se nou fierte nasional sa, zis nou tousel ena sa dan lemond. Se nou patrimwann sa. Tou sa lane la, nou kapav gard li zis aster la, akoz Moody's, ki zis enn indikasion, enn konpagni prive, hein, bizin dir Moody's. E pe dir koumsa, be, avoy manze. Eski si li pa kapav ekrir enn let Moody's, mwa avek Met Solik, nou pou ekrir Moody's. Nou dir Moody's, eski li normal ki les dimoun san manze dan Moris pou pey det, pou rant dan soz, pou gagn enn letiket, sipa BA plis sa, plis B, plis B, enn klasman? Eski li pe ena enn eksepsion sa ki dir, be, si ou pe pursue enn koz nob, enn koz inportan, be, li toutafe normal, sa bann dimoun la, zot deza pe fer fas, bann vie dimoun la, o pouvwar dasa ki'nn diminie, a linflasion. Pa tre lontan, Ramgoolam limem ti dir li pou donn nou biye gratis pou al La Réunion. Pa tre lontan, Misie Ramgoolam limem ti dir ou koumsa ki ou pena soz, sa 20 000 roupi ki ou pe done la, sa 10 000, 14 000 roupi ki pe donn ou la, li pa vo nanye parski ena inflasion ladan. Savedir, kan li, li ti donn 6 000 roupi, ti kapav aste kadi, e kan aster pe donn 14 000 roupi, pe aste kadi e 14 000, ena konbien, ena omwin 12 000 roupi linflasion. Me kouma li kapav dir nou aster li retir li net? Donk sa se enn zafer ki nou demann li lakestion. E alepok, zot ti, Misie Bérenger la, bann la dir met dimoun lexperyans, se pa met nouvo. Me misie, enn nouvo ti pou fer sa, mo ti pou konpran. Me Misie Bérenger ti inpopiler lerla. Zot pa ti perdi eleksion akoz sa? Swadizan zot ti meyer gouvernman dan lemond alepok. Hein? Donk, nou, nou pe dir ki pena pou tergiverse, bizin remet pansion iniversel a 60 an, donn dimoun zot dues, e mem bizin ogmant li, 14 000, li pa pou sifizan pou dimoun la kapav viv korekteman, donk bizin ogmant li. Ena bann lezot mwayin, zot kapav redwir sa tax, redwir fardo bidzeter. Dan enn premie tan, mem li pa pou fer enn diferans signifikan, mo kamarad pou vinn lor la, ena bann koup ki zot kapav fer dan zot bann lapey, dan zot bann emoliman e tou sa. Ena bann lakoup osi zot kapav fer dan fason bann depans de Leta, hein, kapav redwir. Dayer, mo kamarad pou dir kouma kapav redir par rapor a bann institision kot bizin stream bann institision la, e si bann dimoun ki nome laba, ok? Kapav fer enn rediksion de personel. Me mwa, mo pou adres li dan lot vole. Mwa, mo pou adres le vole ki nou bizin mekaniz nou lagrikiltir, par exanp. Nou mekaniz nou lagrikiltir, nou bizin mwin mainforce. E nou pou gagn pli gran rantre larzan. Nou bizin fer ki nou bann sekter ki nou pe investir, bann fort valer azoute. Savedir sak Morisien ki pe travay, li travay dan bann travayer a haute valeur ajoutée. Hein? Li pa al fer bann travay, se pa ramas, pran lapay, met dan dite, se pa ki ete la. Hein? Donk, li fer bann travay ki soz, kapav remont laz de bann zanfan ki, bann zenn ki al travay, nou kapav ogmant li de 15 a 16 an. Ok? Savedir, ena pli boukou dimoun pe rant dan le marse travay. Sa, se bann mezir imedia. Biensir, apre, bizin refer zanfan, bizin fer sesi, sela, se enn lot mezir. Me la osi, nou kapav fer vinn bann etranze pou konble sa mank la ki ena, sa dekalaz, tro boukou dimoun vie. Mo krwar, e la, dimoun pa konpran matematik, se dan sa pei la. Ena bann dimoun vie pe ale, e napa ase dimoun zenn pou pey zot pansion. Me dan sa dekalaz la, fer bann etranze vini fer zot travay. Li pa enn sousi sa. Parski, de tout fason, an term dekol, an term de skoler, an term de boukou kiksoz, pou ena enn mank. Si ena mwin zenn ki al lekol, be, pou ena lekol pou ferme, e pou ena bann zanfan pou, bann profeser pou lor somaz. Donk, sa rezonnman ki dir bizin koup dan pansion pou pey ladet la, li konpletman debil, dan lamezir ke se pa lapenn, misie aktiel la, li ti laba depi se pa ki lane, li pe rakont mem zafer, li. Donk, le problem, se ke aktiel pe rakont ou enn mekanik, se pirman statistik. Or, li pe pran statistik, li pe fer bann onigram, li pe dir, oh, be, manke la, mank la, mank la, e si mank la, be, nou pran kot pli boukou, nou taye, nou vini. Non, le rezonnman la, li konpletman falasie. Seki inportan, se ke ou bizin mekaniz ou workforce, hein, be, kot ena 10 dimoun pou fer enn travay, enn masinn kapav fer enn travay de 10 dimoun. Ok? Donk, enn masinn pou nouri sa bann vie dimoun la, pey zot pansion. Nou bizin al dan bann sekter kot ena haute valeur ajoutée. Nou bizin redwir, ogmant, redwir laz de travay bann etidian. Nou bizin ankouraz nou bann etidian dan bann letid, kot zot fer zis 3 an letid, zot rant dan marse travay. Aster la, ou kone, laplipar bann zenn fer 10 an letid, pa pou bann letid dokter, bann letid, se pa letid de kreol, etsetera, etsetera, bann zistwar la. Donk, se enn pert de tan. Nou bizin, nou ena bann lide, mwa avek Mohamed Solik, nou pa bizin pey nou, nou vini, nou dres pei la gratwitman. Ok? Mo les mintnan mo kamarad Solik pou explike kouma nou kapav osi redwir ladet par exanp, bann nominasion, par exanp, bann stream la, bizin konprese bann institision, ena tro boukou institision dan Moris. Met Solik, silvouple. Bonzour, kamarad ki pe swiv nou. Bon, laktialite touzour le pansion. Mo kamarad inn fini bros enn tablo. E mwa nek mo pou dir bann pwin ki li pa ankor touse. Bon, seki gouvernman pe dir ki, vwala, ena det. Akoz ena boukou det, kouma pou ranbours sa det la, la pe siprim sa pansion la. Se sa zot rezonnman. Me mwa, mo dir ki, ok, nou dakor ki gouvernman ena boukou det, Moris ena boukou det, nou pran 600, la osi 650 miliar par la. Me sa pa vedir ki nou bizin viktimiz bann trwaziem az. Parski boukou dimoun, li atann kan li vinn 60 an, pou li gagn enn ti pansion, pou li gagn soulaze, parski li fini vinn laz avanse, so lasante pa parey, so lafors pa parey, li diminie, si li travay osi, li bizin diminie so travay. Sirtou bann laklas travayer, ok. E nou, nou pe dir, enn solision ki nou pe propoze pou pansion, kouma gouvernman ti met enn minimum wage, li kapav vini avek enn minimum pension scheme. Ki sa dir minimum pension scheme ki nou pe dir? Li kapav dir, ok, nou donn enn pansion de 18 000, pa 20 000, enn minimum, li etabli. Alor, si enn dimoun, li pa gagn pansion ditou, li pa gagn okenn pansion, sirtou enn dimoun ki enn self-employed, enn marsan dalpouri, enn planter, enn marsan anbilan, li gagn sa pansion la, li, otomatik, li gagn sa pansion la. Si enn dimoun, li travay dan gouvernman, sa dimoun la inn retire. Ou kone kan dimoun travay dan gouvernman, kan li retire, li gagn so lamwatie lapey, so latest lamwatie lapey li gagn. Si dimoun la ti pe travay dan gouvernman, nou dir li retire, avan li retire, li gagn 80 000, sipoze, la li pou gagn so 40 000 roupi. E la, nou, nou pe dir, sa bann dimoun la, zot pa merite gagn sa pansion la. Li kapav fer, vini ek enn formil. E si enn dimoun, li pe travay, li retire, li gagn 30 000, li gagn enn pansion de 15 000, la li gagn sa diferans la. Si minimum pension 20 000, la sa dimoun la, li gagn sa 5 000 roupi la. Setadir, si enn dimoun pe gagn pansion, nou kapav siprim li, li pa gagn pansion, si li gagn pansion de lapar de so travay. Sa enn lot zafer ki boukou politisien inn koze, mo osi mo anvi tous lor la inpe. Dapre enn dimoun ki travay liver, enn dimoun li pa kapav gagn trwa, kat pansion. Li bizin gagn sa highest. Parey kouma nou dir, enn depite, enn minis, li fer de manda, li pe deza gagn enn pansion. Apre sa dimoun la, anmemtan li enn minis aktiel, si li enn minis, li gagn lapey minis. Apre sa, sa dimoun la, li dan 60 an, li gagn enn pansion iniversel, vieyes. Setadir enn dimoun pa kapav gagn trwa, kat pansion ek enn lapey. Me dan ki pei nou pe viv? Akoz sa, kan nou koup sa bann zafer la, nou kapav vinn ek enn formil. Aster, gouvernman pe dir, li vinn ek sa pansion la, sa, li pe siprim pansion parski Moody's pe dir sa. Sa, se Moody's pe dir sa. Me nou bizin gete Labank Mondial ki dir, pa nek Moody's ki nou bizin ekoute. Labank Mondial ki li dir. Labank Afrikin ki li dir. FMI ki li dir. Ok? Eski Moody's, li kone ki ena bann politisien gagn lao 1 milion roupi lapey par mwa? Anfin, pa nek lapey, kan ou met tou so bann pansion, so lapey, so bann allowance, li depas 1 milion. Eski Moody's kone sa? Zis mo dir enn zafer, eski Moody's kone ki Ramgoolam inn aste enn loto 23 milion? Eski Moody's kone ki sak lane, rapor lodit finn dir konbien gaspiyaz finn ena? Eski Moody's kone sa? Eski Moody's kone ki Damry inn aste enn nouvo BMW nef? Eski Moody's kone ki pou nek met bann, tou gouvernman ki vini pou fer kre bann pos, met zot bann nomine politik, eski Moody's kone nou kre tou kalite komision bidon ki a lafin di zour, pena rezilta, preske zero? Parey kouma mo dir ou, IPCC. Enn komision sa. Ou bizin laba enn chairperson. Ou bizin so de aseser. Plis so bann staff. Li kapav vinn 30, 35 staff. E a lafin di zour, konbien lapolis ki DPP finn prosecute? Konbien konplint finn ena dan IPCC? E konbien, a lafin di zour, konbien DPP pe prosecute? Preske pa, mem pa 10 dimoun. Ok? Setadir, Moody's bizin kone, ena boukou bann komision ki finn kree pou met zot bann dimoun, depans kas, ogmant det piblik. La, mo pe dir ou enn lot zafer la, ena National Human Rights Commission. Nou aprann ki ena bann nominasion, samdi nou finn aprann dan zournal, ena chairperson finn nome, ena deputy chairperson finn nome, ena bann manm finn nome. E la, kan mo al fer resers, apepre ladan, apar sa bann nominasion la, staff li kapav de 35, 34, 35 personn ki travay ladan, dan sa komision la, hein, tou. Savedir, dan Human Rights Commission, National Human Rights Commission, ena de divizion, ena Human Rights Division, apre National Preventive Mechanism Division. Me tou sa bann dimoun la, tou ou kree, me finalman, ki so rezilta nou trouve? Eski Moody's kone ki National Human Rights Commission so biro dan Ébène Heights, kot pri biro est le plus cher et même parmi le plus cher dans l'océan Indien? Alor, Swadizan, National Human Rights Commission inn kree pou, kouma dir, pou promote bann human rights. Me pa bliye, dan lepok Covid, apre Covid, gouvernman presedan, konbien lalwa ti kree ki ti pe bayonn bann drwa imin? Me National Human Rights Commission zame finn pip enn mo, zame finn tir sonnet d'alarm. Nek asize, bez kas, ki zot fer? Setadir, mo pe dir, Moody's bizin kone, ena boukou bann komision ki finn kree pou nanye. E sa pe ogmant det, e zot rezilta li preske zero. Pa servi nanye pou the welfare of the nation, preske pa servi nanye. Mo dir ou enn IPCC, mo dir ou enn lot, sa, National Human Rights Commission osi. Pa servi nanye preske. E mo trouv ki National Human Rights Commission finn pibliye so annual report pou lane 2024, li finn pibliye an mars 2025. Me kan mo pe rode, kot so bann financial report, mo pa trouve. Kisannla financial report? Sa bann-la osi bizin pibliye konbien kas dan sa lane la, sa komision la, li finn depanse. Pa finn pibliye. Lepep bizin kone, parski ou bizin montre exakteman ki travay ou'nn fer, konbien kas sa inn kout bann kontribiab. Sa Moody's bizin kone. Moody's osi bizin kone ki sa National Human Rights Commission la, li bizin kone ki dan sa soz la, ki, konbien vwayaz zot fer, ki bann fasilite zot gagne, et cetera. Li inportan ki Moody's osi kone, e se la ki ou trouve ena bann debil dan sa pei la. Nou ena National Human Rights Commission, e nou, dan nou konstitision, nou ena zis, dan chapter 1, nou ena zis civil rights and political rights. Savedir nou ena zis premie zenerasion de bann human rights. Pe li pou okip bann zafer ki konpletman redwi, ki zame inn sanze. Upgrade pou konstitision la, met tou bann third and fourth generation human rights, e lerla, li pou ena rezon det. Ou pe met enn BMW isi pou okip enn soz loto minor, me se kanmem debil sa. Ase, eski Moody's kone ki bann parlimanter, konbien advisor zot pran? Eski Moody's kone konbien advisor ena dan biro PMO, konbien advisor ena dan bann lezot minister, e konbien pe pey zot? Eski Moody's kone sa bann advisor la, eski vremem zot kalifie pou okip sa bann pos la? Eski Moody's kone, eski vremem sa bann advisor pe travay? Eski Moody's kone ki zot, sa bann advisor, ki zot azanda, ki travay zot fer pou pey zot letan? Eski Moody's kone ki PMO li fonksione avek enn bidze de 1.4 miliar, li inn monte 400 milion depi ki Navin inn repran PMO, ke le Deputy Prime Minister, enn Prime Minister fiktif, ki nek al bouz bouze partou, kouma dir enn ti tonton, enn ti granper ki nou amene pou nou montre li, ki li, so bidze de Paul Bérenger, so bidze de Deputy Prime Minister, inn sorti 2.7 milion, inn vinn 24.7 milion. Ena kat advisor la ki pa servi nanye, ki pa konpetan, ki pena okenn fey de rout, ok? Donk nou ti a kontan konpran sa. E nou ti a kontan konpran kifer Bérenger, kan li vwayaze, li amenn 30 dimoun dan so delegasion. E la nou pe dimann Navin Ramgoolam, nou pe dimann Moody, dimann Ramgoolam konbien li depanse pandan so bann vwayaz an Frans, an Nice, kot li al fer tam-tam. Parski sete pa le travay d'enn Premie Minis dale laba, ti kapav met enn junior minister fasilman. Ou li ti kapav fer bann kiksoz la via internet, e pa ti ena wifi laba. Ou Moody ti anvi dimann li si pa ti ena wifi pou li kapav regle problem pansion ki li bizin atann, kouma dir, lerwa Merlin ki pe vinn Moris, lerla ki li pou fer. Nou fer li kone ki mwa avek so li pey so lapey. Hein, fo pa bliye sa. Li nepli enn Premie Minis lepok larenn avek tou so bann fasilite. Eski Moody's kone ki tou so bann ziz la, zot gagn drwa enn zardinie peyan, e zot gagn drwa gagn lokasion peyan? Me sa, se lepok kan ti ena Angle, sa. Tou so bann privilez la, bizin tire mete. Moody's bizin dir zot, si zot pa tir tou so bann privilez la, zot pa bes zot lapey, zot pa roul dan loto normal e bon marse, be dan sa ka la, mwa, ou ti pou dir Moody's, dir Ramgoolam koumsa, li res dan, li ena enn lakaz dan soz, Lari Desforges, be res dan so lakaz Lari Desforges, marse vinn fer so travay dan parlman. Hein? Pa bizin roul dan loto, fer lekonomi. Mo le ki Moody's dir li sa, e mo le ki Moody's dir li ki si li fer sa, be, rating la pa pou deteryore. Sa, se enn lot zafer. Moody's bizin kone ki konbien loto sa gouvernman finn aste, e 908 milion. E konbien, eski Moody's kone konbien loto nef ki sa bann depite la inn pran, sa gouvernman inn pran? Eski Moody's kone ki kaz sa bann ansien loto? Nou pa kone. Sa osi Moody's bizin kone. Parski Moody's pe dir det inn ogmante, me tousala ti kapav servi pou diminie det. E kan det ti pou diminie dan lot fason. Det pa pou kapav diminie par ou siprim pansion, kifer ou pa servi enn lot mwayin pou diminie depans bann parlimanter, bann Leta. Ok? Eski Moody's kone? Eski Moody's kone dan nou pei, kan enn prezidan de la Repiblik ki pena pouvwar, pou koup ribon, li gagn apepre 600 milion, 600, sorry, 600 000 roupi. E pou kan li ale, kan pou pa koup ribon, li gagn 400, de tier, 400, 450 000 par la. Savedir enn prezidan pou koup ribon, li gagn 600 000 roupi par mwa. E pou kan li ale, savedir kan li pa koup ribon, li gagn 450 000. Sa Moody's bizin kone sa. Eski Moody's kone ki vis-prezidan, li pa fer nanye, li fout ke dal, li nek ale asiz dan biro, apre kan li pena travay, li ale, li al blage avek tou dimoun dan kat bol? Eski Moody's pa finn dir bann la ki pa bizin enn vis-prezidan, pena so itilite? Parski kan nou pe pey, nou pey enn vis-prezidan, pa tousel sa lapenn peye. Ena tou so bann staff ansam ar li. Par exanp, prezidan. Alor, mwa mo dir, E mwa, mo dir, mo port temwagnaz kont prezidan Vayapouri, ansien vis-prezidan Vayapouri. Mwa, Krishna Saoo, mo pe dir, mo'nn trouv twa dan Caudan, to pe servi larzan piblik, setadir to pe servi sa dimoun la, to pe amenn li pou al aste glas pou to ti zanfan. Mwa, mo konplet, se pa mo fonksion. Mwa, mo pa'nn dir, donn twa to pansion pou servi to bann staff Leta, pa pou al aste glas pou to piti, to ti zanfan, sa to fer avek to pos. Nou, nou donn twa sa kan ena enn fonksion piblik. Misie Vayapouri, silvouple, hein, ou bizin koumans ranbours inpe kas. Alor, nou pe dir, ena boukou gaspiyaz ki gouvernman fer. Zot bizin fer enn, zot bizin revwar sa, diminie zot depans. Koumanse par bann la mem, la nou gete, eski bizin koup sa pansion la. Apre, ena boukou bann zafer ki zot fer, bann capital project, bann capital project, ki nou trouve ki pena return, bizin arete ar bann capital project la. Mo pa met enn arete, me sa osi enn, nou bizin aret investir tro boukou lor beton. Enn deziem pwin, pou kapav soulaz bann pansioner pa bizin koup so pansion, gouvernman bizin refer enn politik kot bann kapitalis, toultan pa enn gagnan, bann la ki gagnan li. Nou bizin dir ki sa bidze la finn ena enn koreksion ki bann dimoun ki enn sertin sey, bann ris, zot pou pey enn pansion, sa ti 10 poursan, li vinn 2.5 poursan, parski kouma Pravind Jugnauth linn bien dir, zot inn koriz sa dan sa, seki version ki pou al dan Finance Bill la. Seki linn dir dan parlman ek seki pe al dan Finance Bill la, Finance Act la, Bill, bizin dir Bill, linn diminie. Donk la, ankor enn fwa, se enn gouvernman ki pa onet dan so fason de fer. Donk, Moody's bizin kone tousala. Nou pou invit Moody's e nou pou ekrir Moody's an tan e an lie, mwa avek misie Mahen Solik, e nou pou ekrir bann ONG, bann, a se size la. Parski sa, se enn daylight robbery zot pe fer avek nou la. Ok? Me, e seki inportan osi, se ki, kom kamarad Solik inn dir, petet nou bizin resoulign sa, se ki sa bann institision kouma National Human Rights Commission la, bizin rann li o pli sinp posib, bizin redwir so staff, bizin redwir bann lwaye, bann lokasion, bann zafer ki pe peye, bizin fer li vinn enn single zafer, hein, li pa bizin enn gran zafer, kouma dir, tantakil pou okip bann drwa imin ki elemanter dan nou konstitision. Donk, sa bizin streamline. Nou bann institision bizin revwar zot alabes, zot depans. Bizin redwir personel e bizin redwir tou so bann lokasion, lwaye ki peye adrwat agos. E sa, nou bizin koumans redwir. Nou pou bizin redwir tigit par tigit partou, lapey bann minis, et cetera, bann, par exanp, mo kamarad ti dir sa mwa sa, limem ti dir mwa taler la, sa anomali ki dir kan ou fer de manda, ou gagn pansion avi la. Non, li bizin al 60 an, parski kan ou fer de manda, ou pa vinn andikape, ou lame, lipie pa koupe. Ki bizin donn ou enn pansion indefini. Kapav donn ou enn pansion petet apartir 60 an, me a kondision ki ou pa pe tous okenn pansion. Savedir, ou pou gagn ou pansion, ou pou gagn ou pansion iniversel kouma tou dimoun, egal. Pa trouve kifer ou bizin gagn plis, ou. Ou gagn pansion iniversel kouma tou dimoun, a 60 an ou pou gagn pansion iniversel. Donk, sa bizin aboli sa anomali la, hein. E dezieman, kan ou fer depite, ou pli marketable, ou pli employable, ou pou gagn pli bon travay, ou pou gagn pli zoli nominasion, ou kapav travay dan bann deor, ONG, et cetera. Ou pa pe vinn pli soukalifie, hein. Donk, ou kapav konsey bann konpagni lor bann aspe lezislatif, et cetera, bann lalwa, bann et cetera. Donk, tousala, ou kapav servi intermedier osi, ou kapav servi lobbyis osi. Donk, tousala fer ki se enn fos dialog. Enn fos dialog sa, enn anomali ki bizin scrap toutswit. Li pa pou konble bidze la dan 1 an, ni dan 3 an, ni dan 5 an, me li pou ena so linpak. C'est en faisant de petites économies qu'on fait des grandes économies. Pa vini la, kouma dir, tay kot pa bizin, pe fer dominer, hein. Ok, donk mwa, mo pe viv lavi de lix, tou mo bann nomine pe viv lavi de lix, me ena apepre, inn dir 100 dimoun nomine, me bizin cut down to 50, pa neseser tousala. Nou 5,2 milion isi, li pa neseser, kouma mo kamarad dir, pena mem travay pou zot la. Hein? Aster, ena mo ti anvi azoute, pou koup depans, bizin, sa bann minis la, depite la, dizon minis la, zot pou bizin pa tro vwayaze, e pa tro pey zot, pa bizin al vwayaz, parski bizin pey. Non, zot kapav fer kouma Narendra Modi, mo panse, zot trouve. La, Ramgoolam e Bérenger, zot vwayaz, bann vwayaz tro long dire. Minimum, aster, kouma dir, kouma nou konn al Rodrig, sa. Dayer, pa pou kapav ale Rodrig, ba, biye la pe vinn 9000 pou vinn 12000. Me, dayer, bann Rodrige, zot, mo donn zot rezon, zot desann dan lari. Zot pa kapav vwayaz sa extent la, hein? Sa kantite zour la, e sa kantite delegasion la. Modi montre, li fer trwa kar kiksoz par internet, de mem ke Keir Starmer, li pa vinn Moris, li vinn tap sanpagn, li al sou soley, li al dan lotel, li al bronze, li vinn sign deal la, Chagos. Dayer, minis zafer etranze, li profite ki li zwenn Ramgoolam dan Lafrans pou fer sa. Donk, nou bizin kapav sanze, nepli, kouma dir, enn repiblik banania. Misie Ramgoolam, se le prezidan enn repiblik banania, li pe downgrade nou. Modi pou downgrade nou, parski li dir, get sa, ki pou ede sa pei la? So premie minis, li, kouma dir, enn prezidan afrikin. Non, misie Ramgoolam, aret pran dimoun, aret fer nou ridikiliz nou. Tout fason, ou pa pou ale o bout de ou manda. Sir e sertin. Mwa, mo pe dir ou, ou pa pou ale o bout de manda, ou pou bizin donn eleksion antisipe. Ou konpran? Wi, wi, me e nou, nou pe reklam eleksion antisipe, demision de Ramgoolam. E de Bérenger. E nou, nou pe dir ki bizin Zot demontre Bérenger ki li inap, li andikape, li ena problem amnezik. Parski an 2004, li mem ti propoz tousala. Aster, enn zafer ki boukou dimoun koze, kifer nou ti bizin junior minister? Nou pa bizin junior minister, nou. Moris enn popilasion de 1,250 000. Nou pa bizin, sipa 24 minis, plis 10 junior minister, 30, 35 minis. Aster kan zot vwayaze, bizin sarye ti lipou amenn ar zot. Aster, nou, nou pe dir, sa junior minister, pos junior minister la, ki MPP, si pa ti neseser, sa, avan sa kre pos. Parski Moris, nou ena enn popilasion de 1,2 milion. Trwa depite, trwa depite, li kapav okip enn sirkonskripsion. Parski kifer mo pe dir? Parski pa bliye, dan sak sirkonskripsion kote dan lavil, ena bann minisipal, ena bann konseye osi ki travay, bann konseye. Dan lakanpagn, ena bann konseye vilaz ki travay. E kifer ena minister, li bizin, sipa 10, 15 advisor. E si enn minis pa konpetan, be, pa donn li minis, pa donn li tiket. Parski kisannla ki pran boukou advisor? Enn politisien, li gagn tiket, ki pa kalifie, pa pou ki rezon li gagn tiket, swa li avek kontribision, de fer li vinn minis. Alor sa dimoun la, li pa konpetan, li, pou roul enn minister. Lerla ki li fer, li angaz bann advisor. Sa pou donn li koudme. E ena bann advisor ki vini, bann dominer politik ki pa konn nanye, pandan ki zot fer, zot asize, bes kas, pa montre zot azanda. Me normalman, depans pou ogmante. Moody pa kone tousala, li. Alor, mwa, mo dir enn minister, enn minis, ti bizin met enn regulation. Ou pa gagn drwa pran plis ki trwa advisor, se tou. Trwa ase. E sirtou Paul Bérenger, li pa enn minister. Mwa, ziska ler, mo pe panse ki mo advisor. Ale, si to met advisor la, be amenn to advisor, donn enn rapor, to advisor ti bizin nome sak mwa, li fer enn rapor, ki li fer advisor la. Met enn azanda. Parski sa advisor la, se kont lame kontribiab ki nou pey so lapey. Paul Bérenger pa pe tir depi dan so pos, li. Non, me si nou pe dir nou travay ziska 65 an, enn advisor kapav fer travay de dimoun, non? An tan de kriz. Donk, vwala enn tipe nou konferans de pres, nou pe atann nou boukou lor sa bann mezir la, me osi ena bann lezot mezir ki nou trouve ki sa gouvernman la, avan, Bérenger ti pe toultan dir, me an vre, limem pli move dimoun ladan, limem le monstre. Paul Bérenger ti abitie dir, bidze konfiti, li pe avoy tibout, tibout led partou, bidze konfiti, ti pe dir pou Pravin, kan Pravin ti pe bann alokasion sosial. Zordi ki li pe fer li? Li pe fer enn bidze konfiti kot li pe tir kas ek tou dimoun, mem dimoun lepli demini li pe tir kas. Ok? Donk, parey kouma li ti fer an 1981-82, li ti dir, FMI, dir, me mor san manze, hein? Dakor? Donk, enn mo de lafin? Wi, ah non, nou pa ankor lafin. E donk, Bérenger, se enn dimoun, se le pli danzere de politisien ki existe dan Moris. 3, 3, 3, 60, 0, trwa fwa, nek dir koumsa. Kas lerin bann pov. Ena bann lezot mezir ki konpletman ridikil. Sa sibsid la, li nek aplike koumsa, sir konfeti, sir tou dimoun. Me bann Rodriguez ena rezon, hein, li ti kapav target li, me li pa'nn target li non pli, li ti kapav sible, li pa'nn sible. Li taye, kouma dir, bann dimoun ki tay lor gro kout sizo la, hein, fer gro dekoup li. Li pa anvi konplike. E nou tou kone se enn politisien rate, Paul Bérenger. Enn lider ki, kan met li dan gouvernman, sak fwa li rate konpletman. Se enn bon a rien. Bon. Mo krwar nou tou trouve. Parski mwa, kan mo get seki li'nn dir 2004, kan li ti idantifie tou sa, sipa konbien fwa li'nn mete, li'nn tire. Lor pansion. Donk, ena problem bann biye avion. Ena kot pe met, so, pe met tax lor bwason gaze sikre e Coca Zero pe pey mem pri. Donk, ena boukou, boukou, ena, mo krwar, dan sak kwin ena bann tax kase. Wi, e le mo de lafin, wi, met. Wi, mo de lafin de sa bidze la. Mo trouv sa bidze ki inn pase la, minis de Finans e Premie Minis ki inn pas sa bidze la. E, bon, sa bidze la, li finn afebli zistis sosial. Li finn afebli zistis sosial, parski ena boukou bann alokasion pe ale, pe diminie, pe scrap off pe ale. Nou trouve ki pri pe ogmante, skyrocketing, nou pouvwar dasa pe bese, e sa gouvernman la, ziska ler mo pa finn konpran ki nouvo pilie li dir li pou kree e li pe travay pou ogmant prodiktivite, pou ogmant lanplwa e pou, kouma dir, amenn plis pou ki sa gato la, gato la sa li grosi. Mo trouve ki depi sa gouvernman inn pran pouvwar, gato la, li pa pe grosi, gato la pe diminie. Parski mwa, mo dir, kifer gato la pe diminie? Parski kan pri pe monte dan sipermarse, savedir nou pe gagn, nou pouvwar dasa pe bese. Kan nou pouvwar dasa pe bese, nou pe gagn pli tigit gato pou manze. Alor, mo ti anvi kone, E sirtou, mo ti anvi kone Junior Minister Damry. Me si pa li pey so tax MRA kouma Misie Saraten pe dir la, Moody ti anvi kone. Ki nivo pilie ki zot pe amene, e dapre zot sif, konbien lanplwa vremem ki zot pou kapav kree, dapre zot sif, linflasion, eski zot pou kapav kontrol linflasion? Pa, napa fos sif linflasion, hein? Pa dir sa linflasion, se pa 3%, 4%, parski kan ou al dan sipermarse, la, ou konpran ki ete pri pe monte. E konbien lanplwa zot pou kapav kree, e osi, ki exakteman zot pe fer, ena boukou bann problem sosial ki pe vini, sirtou problem ladrog, problem bann aksidan fatal. Ki sa bidze la ki inn prevwar pou kapav diminie sa? Tousala. E bon, les nou termine an dizan ke bann pansioner, zot pey VAT, kouma tou dimoun, hein, pansioner, travayer, zenes, tou dimoun. Mem bann zanfan pey TVA. Parski nou pa realize, zanfan kontribie o bidze. Donk, seki fer ki, parski enn zanfan, defwa, li bizin fer sertin menaz dan so lakaz, e so papa dir li koumsa, ou so mama dir li koumsa, be, nou donn enn ti kas. Donk, tousala fer ki, seki inportan, tou dimoun pey VAT, e VAT se le resours nimero 1 dan 2025 pou le bidze. Me les nou termine par dizan vreman la dernie fraz, enn, zot pe tous le welfare state, leta providans. Enn welfare state has been put in place as a safety net for the less fortunate of our country. Anou gard nou pansion retret iniversel a 60 an, se nou patrimwann, se nou fierte. Dot kestion, silvouple? Ena de manifestasion ki pou ena samdi le 21. Eski zot pou partisipe dan ki zot pe demann? Wi, nou pou partisip dan toulede. Dan toulede. Sakenn. Nou pa dan toulede. Nou pe dir kot bizin donn enn koudme, be, nou donn koudme. Eski laplatform Pa Tous Nou Pansion 60 an kontakte ou pou fer enn platform elarzi? Non, nou, nou deza platform sitwayin, bann-la pa kontakte nou, parski zot dir, mo pa kone, pa zot krwar zot tro inportan, e zot dir nou, nou bizin kontakte zot. Me nou pa gagn letan dan nou travay pou fer tousala, pou al kontakte, telefone, etsetera. Non, zot pa kontakte nou. Me ou ti kandida pou avek Bruno Lovette? Wi, me ou kone Bruno Lovette, so latet inn vinn sitrouy, hein, li krwar, ou kone, pouvwar inn mont dan so latet deza, li, hein, donk li, vwala, ok. Eski se dosie de pansion... Me nou bizin travay ek tou dimoun akoz sa pansion la, li enn koz nasional. Eski sa dosie la, ou pa kav dir ki sa bann dimoun la ena ego sirdimansione osi. Mo repoz lakestion. Eski sa dosie BRP la inn fragiliz le gouvernman, parski nou trouve Ehsan Juman pe demann enn komision, Khushal Lobine pe dir retourne a 60 an. Eski se de fraktir dan, de felir dan le gouvernman aktiel la? Non, le gouvernman aktiel, li, so problem nimero 1, se ki li ti gagn eleksion par 60-0. Si nou gagn eleksion la dimans, li pou perdi par 0,60. Parski sa koler la, li partou. Ki Misie Juman, li anvi fer so bann ti sinema lor Facebook, apre li pou dir lekontrer de seki li pe dir, ke Misie Lobine pe anvi gagn enn minister, tousala, sa, bann-la, zot pe get zis zot pos, zot lintere. Bann Misie Juman ek bann Khushal Lobine, bann karieris. Zot pe fer sa pou zot karyer. Tan mie. Me nou, nou pe dir, nou get lapopilasion, pena enn dimoun ki pa dakor avek sa. Nou bizin osi konpran ki dimoun la, li rezonab. Ou'nn mont koka de 46 a 103 roupi, li pa pe konteste. Li pa pe dir ou sa pa bon. Me enn sel, dan tou bann mezir tax ki ou'nn donn, ou'nn met ar li la, li pa pe fer lamars, li pa pe fer lamars, dir, tir 30% lor asa loto, li pa pe fer tousala. Li pe fer lamars pou enn zafer ki mo redir li, the welfare state has put in place as a safety net for the less fortunate. Se enn, kouma dir, se enn rout sekour, sa. Vwala. Se pou sa ki tou dimoun pa dakor, tou dimoun pa kontan. Mo ti pou reponn le ka Ehsan Juman ek Khushal Lobine. Si vreman bann la ti sinser, si vreman bann la ti sinser lor sa size pansion la, kouma Ramgoolam inn fini so bidze, alaminit bann la ti bizin fer enn konferans de pres. Alaminit bann la ti bizin dir non, sa pa bon. Savedir bann la ki zot fer, zot pe gete akoz dimoun pe Kot pou ete, kot pou ete. Ala, li la. Aster, kot pou. E pa bliye, mo ekout misie Ehsan Juman dan radio. Malgre ki li pe dir parti pa, me li pe felisit Premie Minis pou so kouraz, me which is which? Which is which? Ot fe osi, se le retour de Pravind Jugnauth osi sur la scène politique. Eleksion dimans, 60, Pravind Jugnauth gagn 60-0. Inparab. Li fini revini. Me se pa zis Pravind Jugnauth ki revini, se zis Pravind Jugnauth ki vini, li dir, bon, li enn politisien de karier, so nom, so fami, et cetera. Bobby Hurreeram inn revini. Mahen Seeruttun inn revini. Obeegadoo inn revini. Ou imazinn enn tiket dan lefitir la, Nando Bodha, Obeegadoo la? Ou imazine sa, kouma li fini redistribie lakart dan la segonn ki so. Misie Nando Bodha osi inn renet. E sirtou Nando Bodha pe redwet, kan ou get li, so lizie pe briye, parski set fwa si li dir, mwa, enn sime, si mo rant dan sa sime la, mo pa ariv o bi. E le silans du PMSD, le PMSD bien. Non, me PMSD, li ti touzour, li atann dernie minit, li al fians avek seki li sir pou gagn gouvernman. Wi, wi, li pa gagn sa. Li, zam toultan, li, ou deza tou, misie Xavier Duval pou sali so. Nou kone ke toutaler ti pe dir ki ena enn konsey de minis, e la nou fek aprann ki le Premie Minis pou fer enn deklarasion o Parlman dan le, demin, setadir le... Wi, demin, li, deba bidzeter koumanse, non? Non, li pou fer enn statement par rapor a... Wi, fer enn statement par rapor a sa. Donk, li, ena tou sa la, hein, gete, mwa, mo konpil li la, depi ena tou ladan la, tou bann reform ki zot inn sey mete, ki pa'nn reisi, ki'nn mete, ki pa'nn reisi, ki pa'nn mete. Donk, zot ena tou bann retonbe de sa. Se pa dir ki bizin al met enn komite interministeriel ki pou al fer kwa ki se swa. Dayer, bann Angle, kan zot ti donn sa, zot pa ti al avek lavi komite interministeriel, kan zot ti met li, tou sa la dan Hansard sa, hein, mo pa pe invant nanye, mo tir tou sa la dan Hansard, mwa. Ok? Me al kontakte Hansard la, gete, e zot trouve ki se enn move lide, ki li pa adapte. Li pa adapte parski nou pei enn ti pei, nou ena nou bann kontrint, nou ena nou bann kontex, nou ena nou partikilarite. Se pa lapenn to vinn dir mwa Zapone, Zapone viv ziska 100 an, misie Ramtohul. Li pe pran lexanp Zapone. Zapone, li viv depi 100 an, li ankor an bonn sante, li. Li pe marse, li pe ale, li pe vini. Donk, fo pa konpar bann zafer initil, konpletman debil. Angle inn sey diriz sa pei la, li trouve ena bann partikilarite. Nou partikilarite, nou oblize ena enn best loser. Nou partikilarite, nou oblize ena enn pansion iniversel de 60 an. Sa, se inik o mond. Nou tousel ki ena sa. E bann la pe vinn kopie nou, bann la pe dir, ena inn dir ladan, nou bizin pran lexanp lor Moris. Tou bann pei ki ena boukou povrete, nou bizin pran lexanp lor Moris. Nou pa kapav les nou dimoun san manze, lafaminn, manz enn repa, savedir aster enn dimoun li pou manz, 10 dimoun pou manz repa enn dimoun. Donk nou osi, seki bizin kalkile, bann vie dimoun la, 60 an. Zot pe travay dan lakaz, zot pe okip bann zanfan, zot pe kwi manze kan papa e mama sorti travay vini. Donk, li redwir le kou de sa. Zot osi pe pey zanfan la kan pe etidie Moris, li anvi al etidie aletranze, zot pe kontribie. Donk, ena enn travay sosial zot pe fer avek sa kas la. Sa kas la, bann dimoun ki pe gagn pansion iniversiter 60 an, se minimum vieyes, se le baz di baz, sa. Bann dimoun ki pa gagne, bann madam ki zame travay, aster to pou dir zot koumsa, be, al fer babysitter, be, babysitter, grandma sitter, aster to pou dir zot fer sa. Donk, li konpletman debil. Aster to pou dir zot al fer soz, al kwi inpe manze dan lezot lakaz, et cetera. Donk, li konpletman debil. Mo panse ki Ramgoolam, li pou oblize tir sa. Si li pa tir sa, laport pa lwin. Laport de sorti pa lwin. E donk, si zot ena dot kestion, nou terminn lor la e nou invit Navin Ramgoolam e osi Paul Bérenger, ki ena lexperyans, ki konn tou dosie la inside out, e de fer prev de bonn fwa e de retir sa proze de basic requirement a 65 an, de retablir, kouma bann la inn dir, nou pran zot dialog, pa tous nou pansion a 60 an, pir e sinp, pena pou amenaze, pena pou sible, pena pou means tested, pena tou sa bann artifis ki zot inn seye avan, hein. Pa dir zot pa'nn seye, zot inn seye avan, pa'nn marse. Mersi tou bann kamarad e nou zwenn zot tre biento. Nou sorry ki nou pous inpe le bouchon zordi tre lwin, me nou pena swa parski nou la pou protez enn koz nob. Mwa e Mahen Sonic, nou remersi zot e nou pou touzour la pou zot e pou aport nou ti pier, hein, nou ti kontribision, kouma sa? Se, kouma to dir, zwazo fer nik? Non, petit à petit, l'oiseau fait son nid. Petit à petit, voilà.